Nyob zoo sawv ntxov rau nej sawv daws, ntawm no yog 7 moos sawv ntxov nyob rau ntawm Fab Kis teb lub nroog Paris na yom, nyob rau ntawm kuv lub tsev. Hnub no yog vas thib 17 na yom, thaum sawv ntxov na yom. Nej saib mas lub hli tseem nyob, tiam sis lub hnub twb yuav tawm. Lub hnub tawm lawm lauj, hnub ci ci tawm tim npoo ntuj na yom, pib tawm na yom. Zoo nkauj heev li na. Kuv es yog tias thaum es kuv lub caij no kuv tsis hauj lwm ces kuv nyob sawv ntxov ces kuv yeej sawv los haus ib khob tes ces saib lub hnub tawm li no na yom, mas zoo nkauj heev li os. Ho thaum kuv hauj lwm los yog vas xaum vas thiv ces kuv yeej sawv los saib na yom, rau qhov lub caij ntuj sov no ces yeej muaj hnub tawm zoo nkauj li no na yom. Ob peb hnub no nyob rau Fab Kis teb ces nws kuj kub kub kawg li thiab na yom, yeej kub li txog li ntawd hais tias 30 tawm degré thiab na yom, 30 tawm oo xam tej no thiab na yom. Ces thaum sawv ntxov ces lub hnub yeej pib tawm li no, tshav kub kub thiab os yom. Kuj zoo nkauj kawg li na yom. Hauv lub nroog Paris no ntawm qhov chaw kuv nyob no na yom. Tiam sis tsis ntev xwb ces kuv twb yuav tawm qhov chaw ntawm no mus lawm na yom, vim rau qhov hais tias nyob hauv nroog Paris no ces neeg coob coob thiab tam sim no muaj muaj kab mob ces kuv xav tau tias ua tsis tau pa li yom, vim rau qhov tias kuv tsis xav nyob hauv no li. Yeej zoo nkauj kawg tiam sis zoo li yus tau tej huab cua tsis zoo li lawm na yom, ces kuv twb yuav tsis mus nyob rau npab nauj lawm na yom. Tej zaum ntshe yus tsis tau pom lub hnub poob zoo nkauj li no lawm thiab. Thaum lub hli nra nra los lub hli yeej zoo nkauj thiab na yom, ntshe yus tsis tau pom, tej zaum pom los yuav yog qhov txawv li no na yom. Kuv tsis paub thiab, thaum yus tseem hluas mas zoo li tsis paub kho siab yom, txawm yuav pom hnub poob thiab hnub tawm zoo nkauj npaum cas los tsis kho siab li na yom. Tiam sis nim no laus tag li peb no ces hnub nyoog 30 tawm xyoo no yus laus tas no ces yus cas txawj txawj kho siab thiab os. Pom lub hnub yuav tawm los kho siab ib zaug, lub hnub yuav poob los kho siab ib zaug li na yom. Ntawm kuv tus kheej xwb os. Ces kuj kho kho siab li ob peb hnub no na. Peb nyob teb chaws Fab Kis no ces zoo li lub caij ntuj sov zoo li nws sai sai rau yus xwb na yom. Xam lav ntawm kuv tus kheej mas zoo li npau suav xwb, zoo nkaus li nyuam qhuav yog nag hmo sov xwb, hnub no twb yuav no lawm no na yom. Rau qhov dhau lub 9 hlis no mus ces tej nplooj hmab nplooj ntoos nws pib daj pib liab ces nws pib zeeg ces yog caij ntuj no lawm xwb na yom. Ces thaum lub caij ntuj no ces no no heev thiab, nplooj hmab nplooj ntoos zeeg tag ces zoo nkaus lub ntuj no dub nciab xwb os. Zoo nkaus cov neeg Thaib, zoo li cov neeg Amelikas los yog cov neeg dab tsi lawv hais tias neeg xaib yoos na na yom. Thaum kuv nyob Nplog teb mas kuv nyiam nyiam mus saib cov neeg Amelikas neeg xaib yoos ib yam lawv tso dab los li cas tom hav zoov, tej hav zoov dub dub ho qhuav qhuav ntawd na yom. Thaum peb nyob Nplog teb ces yus tsis tau pom tej chaw zoo no ces yus xav tias, o, ua cas zoo nkauj luaj thiab zoo no, tiam sis thaum koj tuaj pom lub hav zoov dub nciab los yog tias tsis muaj ib daim nplooj ntoos li no ces txaus txaus ntshai thiab yom, zoo nkaus tsaus tsaus na. Lwm hnub es lub caij nplooj ntoos zeeg ntawd kuv mam li thaij rau nej saib na yom. Kuj zoo nkauj kawg thiab, thaum lub caij nplooj ntoos zeeg tag es zoo nkaus li kuv xav tau tias lub ntiaj teb nws dub nciab xwb yom, tsis muaj ib qho xim ntsuab li na. Ob yog lub hnub tawm siab siab zus na yom. Yog yuav tau saib hnub tawm hnub poob no mas siv sij hawm ntev kawg thiab. Kuv yuav xa kuv tus me nyuam tub pais kawm ntawv thiab ces kuv thaij tsis tau thaum lub hnub tawm zus tawm zus siab siab na. Lam thaij li no rau nej nrog kuv saib xwb os, kho kho siab li na yom. Bye bye.